moro binelu barabo e magiri kifan e mate balan kifan Sherry alubado gamaro bedi sewa parifen kasa duma yalu fe alubado gamaro bedi sewa usulan kasa duma yalu fe Wana moko bera to ya wema no mafera Ntena la buzele ando bi wodi ni mataka dimma Ntena fudu la ntena wodi la kanera bite Ndoma wo la nante abra bantinga na no tema feu Mbara songa menna fudu ko nte sale wodi la Sayo Miramuso Hey Miramuso Gani sabari Kan sabari Nten sabari la Fatima tamelo monyi wati Fatima tamendi Men kwande makade ye bara dia koro ko bara dia bara soro ko fo 12 millions ntoma na wodi la nimbolo 12 millions Ibrahima yi akoma komisi albolo so ka baba ka do fere ko de mabara dia soro ka do fere ko kandila wodi sara ale don ka ko ne tate awara le nketi ndo nka mbolo bi ntoma na wodi lo wala bazen sara sonko kata ka julala la ka bwa ko ndo filikoro Fatima ta kamunde ke ka wodi wata ka musofu du adenya ka musota ka dadima binte bola yambi ni to man tema na bara tinye men na fudu kwante salafi Sayo ni ala sonda Sayo ndio tindo Mambira muso nana to ha muso brawa amba ko fa eki subaji ha egi suyela ninte na menti ndoba nati fo wodi ibadi ni ndiwa na ala sonda iba ni ndo man tema la tinye ko do wala ni kete mala tinye Tiens, je suis le calabante familial. Non, nous sommes le calabante vrai. Tu vas aider à faire qu'on camera ben ma panne. Je te dis, mon robert te faria bonnement de gamme robert. Bani mara wara mabi. Hapa udo le mosele adibi la silaka. Ide nali ide so manye atate. Ali le so ngi manyu mo do bontro. Ni. Non mara la labi. Sayo Ita sutura sutura min sutura gel Sutura ila wuli dima Ima lo kombina musori abende makole la biranya wala Ima ko beke hali ba mu de ke fo nyafo nti bola ya fo wodi sarani ni la wodi sarana la dinama ila reto no yandi jafa manya ila wodi ndani ni telefona lokadi ni reto na wala li nte wala yorosi mba nye ya ngaisa awa problem sita ka kalabante ya jumande kende la die kalabante yate ala le barakitina die nye Sayo yandi sabani jafa mbila amfani bele ndila te mbila jafa mma nte bola ya fo na wodi basa jafa mma buzi pate nye Mpono mala wuli nimma ngadi kembolo ikala wuli wole ba jafa ikala ku idente bala yera te bala ka misi ko men fali wole malala nte la wala no misi no woto misi ko ni yefo so ka ba fo e ko ni si ndo yandi jafa ko le fala wala wole jafa manye Yarubomboy isaywe bombo mane imakolo iyawimara nagabiri mugiri mato manika musulu barabo susigine fafi rewbe fulbe bano arde on siri me Dede. Dede na lakini gamu ngelen na nyedam nike como ngwa lakini gamu nyedam nike Hela. Eti sekini okeleku. Isi ni nya be ni kinima. Isi ni nya be ni kinima. Inya be ni pletima. Eti sekini keleku. Ha? Ma razo patro yamba. Dede ile lakini kendeko Ndaki. Dede neleka Ipa kini men soro nyalo. Kini men siniti. Ipa lo nka soro nyamenka. Wala itafoka ko nyungu ko ka kini gibu. Ikalo ka foko soro nyamenka. O kanyi. Ba ile tade ijo. Wala ini dinke ijo. Ba mwana nyini na kana ka sia iko wole. Ni ma ki ku itato e.
abakile de do nyembang kan ni tamere kalidi ka ala lidi ali ma ki kono yi ali ma le kini ke kono yi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana si bai dala de ya da baden te badalona ya da baden te lona mai brande lo ikan si bai dala de ne ko ikan si bai muso ko ba dala de ne ko la ilaha abaki di do nyembang kan si hute ma kan nyimun ke ne ni fudu ni kita keni din denke ma ne melo ni yara tali ba juma so ko ni tuwa do ko bulo frito dama dede komu ne kuma ni fe ai la mana kuma barambo ne la mana ka denke ai la mana kuma barambo ne la mana ka ha ai la nyagba to ya barambo nta fa ai la nyagba wodo yesema ha de panse kandama de pindu na bonko ni tura ya te fladi fotoya mo wa wadi nkalo ka men so nyame Diana ngoni nka jini ka yere men ke ko kini me fenga kuma to tende nele ka ila kuma ngora sede ha nyada sumo to tende ilo mana ka ijoro ijoro badile wala nyina kana la yin ne ka kete sar ki fudu suna da fagala kira ne funa tumba lo na ka ko ai la fudu kunta su me ne no billahi tan nai mbaran kala la kan fe tala de ni tundo na no ko ebo fudu kunta su me fudu halaki su me mara fudu halaki su me de voici to sabalite ha yele la yenti ka fo yele la yenti ya nta fo life wala nta fo life iko ho kono I mari yeledi no fina ikamenke na suro kuno umune ya mfadiro fe malo fala kono to fe fe muso kwa banafi ikamenke kuno nki kuno yeli jasra mala ide kaya kono na sona ma ile ni amra mi meta ba mbi ila bon kono dia la gbere ma mesi mba la gbere ma mesi mba afere me ma wo ka bintu la mode tofa bisigel fakabori Michelin Touré musunyuma Jonsonyara bilidi Naomi création nusu Yamana songo mai gafera Jopo aloba Naomi da yabu Ngamso jaka na nani kana sefe kama so ni musu na idi musu yenya la le diranye dille atianye ko fumba fudo ayesin denko ala ko ma ni na lambulo ko hendram so anye bibi men doni ngi dem so ta hankili men ka kaye miriya men ka wallahi billahi dem so matre sira temito idem so bra jamayat mbra comportement yana mame miradi mbra comportement yana ngi makemi orangi tala bani kitala fefe nani serife wolero ye dede klinie yana ninye mo muso fudla le kayi de iflana ngudi ide muso iflana ngudi kono ninka na nyaduka kwa tengo na sujali na serife wole sana na jana ta baba mbaba mbiamso mira muso ali ko don kan labona yo me ile era baba kumala iko konde na comportement ne ka biari ne ikafu ka wallahi mbane na ne be fala ne mira muso ne mande kulola ne de madere nyabala amadere toroyala amadere konkola ina ne be fala ne ka fako ndi mbara masanze ai wana ko lulukela amatsenga ali ko me ka ke ne de na nya be kala mabila muso ne de ne bola ya ne ka wanyi ni ka wi bini molu ye akokolo la ka fani ko ka baraka molu ye ka o kele ni de mbalo de bola ndira muso ko le do fana ke dede
na wule fone ka wule de lo ni le ni de ko robo na ifudu te la wule la o ma mira muso ali ma fe soro ime de libudu ifudu nyoluma me meta ni alubolo kadima wallahi se wo ko robo na iba se wala ibi ifudu nyolu fana baraka ni mira muso ina kumala tete mira muso isabari dede go kwanta balola isabari mira muso ne sini na bonko na nyabe le la bonko na lama ko tamina nyabe kalama ko ni ne parce que fudu to le ko ka sutura te fudu sira yoto mira muso ira barba la ka ko fudu to le ko ka sutura parce que muna ndie ka sutura le aka sutura le nota bara me na oda maka ka woje kende kaka ki lo muso ko ni muso ilo chepro ndie mbarase ai baba ure ko tuna idi gba ki si asisiro wo be to ni ile re me ni te gali kala la kai mbara funya nkonya bonko no ya nya be na alla bonko no la nsini ya mira muso ite fui fo ne ya tente men kana mira muso ni mani ale duma ha ai na fudu ke la boni male kono le yo te na lutu ka ke bonda la kamen ko bonda da tu na te bo mena wallahi billahi salbara yene tebe salbara yene tebe awa mira muso kuma brase ba ngi ni le men fanani ngu ile le de muso yi mba na se kana kuma ni nyafinyana ini den kili kalali ke bona simi na nyamanga kono ba ifana kuma kanete muri kuma kanne abra dianye mba ya ka to nyenye nyum ko se la fo mbira muso de na ni ne mbolo ke bona simi na nyala mbolo na nyala folo le ne kata ne kan de ne soro mo yilo ne dala ya ku ide mbra afote ka ba ka fote ye ja fa ne na ninye iko here mune kisiro farani mafene ana kuzi oda ku yo fidi banyo ina li sile muso ni fini ni no roju bole emba mone danene mone ba juro kako afani yana di ini tra ya lobara ni ala di yarama uronyo yo babo labane isele tenele ayina ko brami ndi brami na ka toro akandili bebili lo de bona bintu la mode tofa bisi gello fakabore Michelin Touré musunyuma kyosonyera bilidi Naomi création nusu yamana songo mai gafera yo pour alova Naomi dayabu o manyala meridoni motama ntaraye wo Matias Bonyefa musige biera bile Aminata misi dumanye ali wodili Touré funye almay madan kia bleski baby gello tofa dudu itana suazri nere bisaran konde anzu kuruma fakuli bolo karata